يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала йоах Къуръан чу: «الذين يؤمنون بالغيب», йоах Дала. Къайленаца иман дилла хиннараш, йоах Дала. Цу къайленаца иман дилла хиннараш яхар, Ибн Ӏаббаса дийцад, رضي الله عنهما: «أي يخشون», Даьла къайлех кхерараш аьнна. Къайлеца иман дилла яхачун маӀан, цу къайлех кхерараш аьнна маӀан даьккхад цун. Ибн Джарира йоах, رحمه الله: «والأولى أن يكونوا موصوفين بالإيمان بالغيب قولا وعملا واعتقادا. وقد تدخل الخشية لله في معنى الإيمان». Цу къайлеца иман диллараш яхаш дола маӀан, йоах. Цу къайлеца иман дилла да маӀан, цу эггара керттера долаш дола иман да хьона, йоах. МалагӀа иман? Саго багаца дӀаоалаш хилар да иман, саго Ӏамалаца ший иман хьахьокхар да хьона, واعتقادا, из цун дега чу цун дог тийша хилар да хьона. Иман кхаь даькъа декъалуш да. أهل السنة والجماعة бола наьха Ӏакъидата иман багаца хӀама дӀаалар да, саго ший дегӀа маьжеца Ӏамал хьаяр да, сага дог тешар да. ДӀахо йоах цо, Даьлах кхерар цу имана чу доагӀаш да хьона, йоах цо. Цу имана маӀан чу доагӀа хьона, йоах цо, الذي هو تصديق القول بالعمل. ХӀана аьлча, из Даьлах кхерар яхар фуд аьлча, саго ше дӀаоалаш дола дош цу Ӏамалаца хьахьокхар да из. Ӏа нахага дӀаяхаш дола дика хӀама дале, е нахага лорале яха во хӀама дале, Ӏа Ӏайха хьай дегӀаца наха масал дӀахьокхар да хьона из. والإيمان كلمة جامعة للإيمان بالله وكتبه ورسله. Из иман яхар, йоах, из иман яха дош дуккха хӀама ший чу чулоацаш дола дош да хьона из, йоах. Къаьстта цо чулоацар Даьлаца иман дилар, цу Дала доссадаь китабашца иман дилар, цу Дала бейта пайхамарашца иман дилар да хьона из, йоах цо. وتصديق الإقرار بالفعل, Ӏа Ӏайха мукӀарло деш дола хӀама, Ӏа Ӏайха бакъдоагӀаш аьнна мукӀарло деш дола хӀама, Ӏа хьай дегӀа маьжеца хьахьокхар да хьона из, йоах. Нагахьа санна иман яхар Ӏарбий меттала мишта, хӀама мишта аьлча, хӀанз цхьадолаш дола дош, масала, цунна Ӏарбий меттала ши маӀан доал. Ши маӀан доал яхар фу аьлча, Ӏарбий меттагахьа Ӏодиллача языковой перевод, смысловой перевод. И шарӀана цунах ловш дола хӀама хул из. Нагахьа санна иман яхаш дола дош, йоах, Ӏарбий меттагахьа цунах ловш дола хӀама фуд аьлча, هو التصديق المحض. Цхьа хӀамах хьо бокъонца тешар да, цхьаккха шеко йоацаш. Иман яхар хьо цхьа хӀамах тешар да. ТӀаккха Къуръан чу дукха доагӀа хьона, йоах, цу тайпара маӀан. Иман яха дош дукха доагӀа Къуръан чу, саг просто тешар яха маӀан долаш. ХӀана, вай хьалха ма аьларий, шарӀагахьа иман яха ловш дар саго багаца дӀаоалаш дола дош да, саго дегӀаца Ӏеш йола Ӏамал я, сага дог тешар да аьнна. Вешта иман яха дош саг тешар ма маӀан доацаш, саг шеко йоацаш хӀамах тешар маӀан долаш доагӀа хьона, йоах. Масала, Дала Къуръан чу аьннад хьона, йоах: «يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين». Даьлах тешаш бар уж, иштта иман дилла нахах тешар уж, аьннад Дала Къуръан чу. Цигахьа иман яхачун маӀан тешам яха маӀан да. ТӀаккха Юсуф пайхамара, عليه السلام, Юсуф пайхамара вежарий шоай даьга аьнна долаш дола хӀама: «وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين». Юсуф пайхамара вежарий шоай даьга аьннад-кх, хьо тхох тешаргма вац аьннад, мел тхо бакъдале аьнна. Да, Юсуф ва ший зӀамагӀа вола, шийца вита-вита шоай да вола юха хьадувла аьннача хана, йоах пайхамара, عليه السلام, цар шоайгара дош даьккха, е лораргва аьнна дош долча, хьалха Юсуф пайхамара баь тийшаболх ма хиннабий, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха хьалха шоай тийшаболх баьннадар, ер шоллагӀа вар воша иштта дӀавигачул тӀехьагӀа, из бахьанца аьннад цар, шоай даьга аьннад цар: «وما أنت بمؤمن», хьо тхох тешаргма вац. Укхаза муъмин яха дош тешаш вола саг яха маӀан доал цун. Хьо тхох тешаргма вац аьннад цар, мел тхо бакъдале аьнна. Нагахьа санна Дала Къуръан чу иман яха дош Ӏамалца хетта хилча, саг тешар яха маӀан доал цун, йоах. Дала Къуръан чу мишта йоах: «إلا الذين آمنوا», иман дилла нах, йоах Дала, «وعملوا الصالحات», цӀена Ӏамал яь нах, аьнна, йоах Дала. Цунгахьа иманагахьа ловш дар Тийша нах, бакъ хӀама тийша болаш, Ӏамала никъ маӀан да. Нагахьа санна, йоах, из иман яха дош, йоах, къаьстта ший цхьаь из иман дош хьадеча, йоах. فالإيمان الشرعي المطلوب لا يكون إلا اعتقادا وقولا وعملا. ШарӀангахьа из цун маӀан далац хьона, йоах, Ӏа багара дӀаоалаш дола доши, Ӏа еш йола Ӏамали, хьа дог тешаре мара. وهكذا ذهب إليه أكثر الأئمة. ДукхагӀа мел болаш бола Ӏаламнах цу тӀа латташ ба хьона, йоах. بل قد حكاه الشافعي وأحمد بن حنبل وأبو عبيدة وغير واحد إجماعا. Да ШафиӀийчо, Ахьмад ибн Хьанбала, Абу Ӏубайда, кхыбола Ӏаламнах даже иджмаӀ я цунга аьннад. ИджмаӀ яхар единогласный уммата мнение аьннад цар, иман яхар дӀаоала дош хилари, саго дегӀаца хьаеш йола действие хилари, сага дог тийша хилари аьнна. ТӀаккха цу Ӏаламнаха ба аьлар вай из иманца, хӀана Дала Къуръан чу «الذين يؤمنون بالغيب», то есть уж къайленца иман дилла маьна дий, цу къайленах кхерараш маӀан даьккхараш ба. Кхерар наха маӀан даьккха цхьаболчар. Цар сенна тӀадегӀад аьлча, Дала йоах Къуръан чу кхыча аятагахь, Дала йоах: «إن الذين يخشون ربهم بالغيب», йоах Дала. Боккъала АллахӀа кхерараш, йоах Дала, къайлах. Кхерар нах аьнна. وقوله تعالى, Дала цхьаькха Къуръан чу йоах: «من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب», йоах кхунна Дала. Кхо къематдийнахьа иман дилла болаш бола наьха духьал вар дувцаш мел кхунна Дала йоах, къахетаме вола АллахӀа къайла кхера болаш, цӀена Даьлага деза дола дог дахьаш, Далла, АллахӀа духьал баьхка нах аьнна Дала хьестабеш моттиг я. والخشية, из Даьлах кхерар яхар, Ӏаламнаха, خلاصة الإيمان والعلم. ЦӀена долаш дола имани, цӀена долаш дола Ӏилмани да хьона из, йоах. كما قال تعالى, Дала Къуръан чу ма аллара: «إنما يخشى الله من عباده العلماء», йоах Дала, лакхе волча АллахӀа кхера ма кхерац, йоах Дала, Даьла лаьшта кхера Ӏаламнах мара. Цхьабола Ӏаламнах аьннад: «يؤمنون بالغيب», къайленца, къайла иман диллараш яхар, цун маӀан аьннад цар: «كما يؤمنون بالشهادة». Гучахь шоашта хӀама гуш санна иман дилла ба уж аьннад. Масала, гучахь хьона хӀама бӀаргадайча, хьона гучахь бӀаргагуш дола хӀамах теший уж? Шоашта гучахь бӀаргадайнаш дола хӀамах тешара тарра, шоашта бӀаргадайна доацаш дола хӀаманца иман диллар ба уж, из маӀан да цун аьннад. «وليسوا كما قال تعالى في المنافقين», йоах. Из Дала мунафикъ бола наха аьннача беса дац хьона, йоах. То есть мунафикъ наьха санна дац цар да из, цунгахь лувш дола тешал. Дала йоах Къуръан чу, мунафикъ нах мишта хиннаб, йоах: «وإذا لقوا الذين آمنوا», иман дилла нахаца царна мунафикъ вӀашагӀкхийтача, «قالوا آمنا», тхо иман дилла да яхад цар, мунафикъ нах. «وإذا خلوا إلى شياطينهم», шоай шайтӀашца царна уж хьабисача, «قالوا», цар оалар хьона, йоах: «إنا معكم». Ай, тхо шоаца да яхад мунафикъ бола наха шоай тувлабенна шоай Даьла моастагӀашка. «إنما نحن مستهزئون», оаха-м кхестабеш яхад иман дилла нах. То есть гучахь иман дилла нахаца вӀашагӀкхийттача, тхо шоаца, тхо иман дилла да яхаш, царгахь букъ беза беш, шоай дӀа Даьла моастагӀашца дӀакхийттача, оаха кхестабеш иман дилла дац тхо, тхо шоаца да яхад цар. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «إذا جاءك المنافقون», йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, мунафикъ бола нах хьона тӀабаьхкача, йоах, «قالوا», цар аргда хьона, йоах: «نشهد», оаха тешал ду, «إنك لرسول الله», хьо Даьла элча хилара тешал ма ду оаха, яхаргда хьона цар, йоах. «والله يعلم إنك لرسوله», лакхе вола Дала, йоах, хьа АллахӀа хов хьона, йоах, хьо ший элча волга. «والله», лакхе вола Дала, «يشهد», тешал ду хьона, йоах, «إن المنافقين», боккъала уж мунафикъаш, «لكاذبون», уж харцо ювцаш нах хилар, йоах. «فعلى هذا يكون قوله بالغيب حالا، أي في حال كونهم غيبا عن الناس». ХӀанз цу маӀан тӀа вай дегӀача, йоах, къайленца иман дилла яха маӀан мишта доал аьлча, наха шоай гуш боацача хана, шоай наха дӀахьулбеннача хана, шоай наха гучахь хиннача беса иман чӀоагӀа латташ бола нах ба хьона уж яха маӀан да цун, йоах. Цхьабакъда, «وأما الغيب», йоах, цунгахь Дала ювцаш йола къайле, къайленца иман дилла ба яхаш Дала ювцаш йола къайле, йоах. Из малагӀа къайле я из аьнна аьлча, йоах. قال أبي العالية дувц, вай хьалха аьлар Абу Ӏалията табиӀинех тафсир чӀоагӀа даь Ӏалам саг хиннав аьнна. Цо йоах, къайле, цунгахь ловш йола къайле я хьона, йоах, «يؤمنون بالله», уж Даьлаца иман дилла хилар да хьона, йоах. АллахӀ шоашта бӀаргавайна веце а, цу Даьлах тийша ба уж яхар да из. «وملائكته», цу Даьла китабашца, Даьла малейкашца иман дилла ба уж. «وكتبه», Дала доссадаь китабашца иман дилла ба уж. «ورسله», Дала байта пайхамарашца иман дилла ба уж. واليوم الآخر, къематденца иман дилла ба хьона уж, وجنته, ялсмалеца иман дилла ба уж, وناره, жожагӀатенца иман дилла ба уж, ولقائه, цу АллахӀа шоай духьал кхета безаш хилара иман дилла ба хьона уж, ويؤمنون بالحياة بعد الموت وبالبعث, шоай дӀакхалхачул тӀехьагӀа валара тӀехьа цхьаькха вахар доагӀаргдолаш хиларга иман дилла ба хьона уж, Дала шоай къематдийнахьа гӀовттабергболаш хилара иман дилла ба хьона уж, йоах. Уж Даьлаца иман дилла ба яхачарех маӀан фуд цун? Тахан адамашта вайна АллахӀ бӀаргавайна вац. Дала хьакхелла цхьан пайхамара Даьла бӀаргавайна вац. Кхоана къематдийнахьа мара АллахӀ бӀаргавайна вац Даьла лаьшта. Цхьабакъда уж лай АллахӀаца иман дилла хилар. Да, хьадисал-къудси да, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: укх лаьттан букъа лелаш дуккха малейкий тоаба я, йоах. Даьла хьехамаш йола мажлис, йоах. ХӀаьта тахан вай дагӀаш йола мажлис Даьла дин дувцаш, Даьла хьехамаш йола мажлис, яӀни Даьла калама, укхун тафсир деш дагӀа вай. Даьла хьехамаш йола моттигаш лех цар, йоах, цу малейкаша. Уж малейкаш дуккха, дий хьона, цхьа мажлисе тӀакхаьчача, Даьла хьехамаш йола моттиге тӀакхаьчача, кхы мел долаш дола малейкаш кхайкаш, йоах, хьагулъе аьле. Вай лийха моттиг яр аьле хьагуллу уж, йоах. Хьагулделча, йоах, цул тӀехьагӀа е мажлис дӀачакхъяьнна яьлча, йоах, уж малейкаш сигала урадолх уж, йоах. Лакха волча АллахӀо хоатт царга, йоах, лакха вола Дала шийна дикагӀа ховш царел. Са лай фу деш бар аьле. Оал цар, йоах, Везан Даьла, يسبحونك, хьона тасбихь еш бар. Ва хьона, ويحمدونك, الحمدلله яхаш бар. ويكبرونك, الله أكبر яхаш бар. ويهللونك, لا إله إلا الله яхаш бар. Хьо хьехавеш бар аьнна, оал цар, йоах. Лакха вола Дала оал царга, йоах: فهل رأوني, со бӀаргавайнавий царна аьле. ХӀана, Даьла хьесташ багӀаш. ТӀаккха Дала оал царга, йоах, царна цу малейкал дикагӀа шийна ховш, шийна жоп шийна ховш хӀаьта, со бӀаргавайнавий царна аьле. Оал, йоах, малейкаша, оал, йоах, вайна вац, оал, йоах. ТӀаккха Дала хоатт царга, йоах, со бӀаргавайна воацашехь, тахан со хьехаве хьагулденна тоаба ма йий из. Со бӀаргавайча мишта хургьяр цар тасбихь аьле. Везан Даьла, оал цар, йоах, шоай йоаккхача дуккха чӀоагӀа тасбихь ергьяр цар аьле. Дуккха чӀоагӀа хьо хьестаргвар цар аьле. ТӀаккха АллахӀа хоатт царга, йоах, согара фу дехаш бар уж аьле. Сенга сатувс цар аьле. Везан Даьла, оал цар, йоах, ялсмале езаш бар уж аьле. То есть шоаш маьл баккха баьхка. Ялсмале езаш баьхка. Лакха вола Дала оал царга, йоах, из ялсмале бӀаргагайнай царна из. Еха ма ехий ялсмале, бӀаргагучайнай вайна из. Яйнац, оал, йоах, малейкаша. Из бӀаргагайча, оал, йоах, Дала, мишта ехаргьяр цар из тӀаккха аьле. Дуккха чӀоагӀа шоай ехачул чӀоагӀа ехаргьяр цар из, оал, йоах. ТӀаккха оал царга, йоах, АллахӀа: сенах шоаш лорабе, йоах, цар. Везан Даьла, оал цар, йоах, жожагӀатен цӀерах лорабар дех цар. ТӀаккха Дала хоатт царга, йоах, цар шоай лорабар дехаш йола жожагӀатен цӀи хьабӀаргагайнай царна из. Яйнац. Из бӀаргайча, оал, йоах, Дала, мишта лорабар дехаргдар цар аьле. Я АллахӀ, оал цар, дуккха чӀоагӀа дехаргдар цар хьога лоравалар аьле. И лакха вола Дала оал, йоах, малейкашка: шо теш долаш, цу тоаба аз гешт даьд аьле, оал, йоах, Дала. Уж мажлисе дӀакъастаргбац, аз царна гешт даь мара аьле. ТӀаккха лакхагӀа малейкаша оал, йоах, Везан Даьла, оал, йоах, цу малейкашка: цу тоабан юкъе ший гӀулакха хьатӀавена саг ва цу юкъе. Хьо хьехаве нигат долаш вена вац. Е маьл баккха вена вац из саг. Ший гӀулакха тӀанийсвенна саг ва из цу юкъе, лакха вола Дала оал, йоах, из тоаба лакха вола Даьла къахетам Ӏадбош я тоаба из. ЦаӀ царна юкъе тахан декъаза луш, аз дӀавахийтаргвац, лакха вола Дала цунна тӀехьа гешт ду, йоах. Цхьаькха хьадисагахьа пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم, йоах, في بيت من بيوت الله, йоах. Цхьанна Даьла цӀеношка, йоах, Даьла цӀенош да-кх маьждигаш. Цу Даьла цӀеношка цхьа тоаба вӀашагӀкхетарг ма яц, йоах. يتلون كتاب الله, цар Даьла китаб дешаш, Къуръан дешаш. ويتدارسونه بينهم, шоашта юкъе из Къуръан хьехаш цар. Фу хулаш мара кхетаргьяц вӀашагӀ. إلا نزلت عليهم السكينة. Лакха вола Дала царна тем боссабу, йоах, Дала. Спокойствие да АллахӀа йоссаю царна, йоах. ونزلت عليهم الرحمة وغشيتهم الرحمة, йоах. Даьла къахетамо чӀуг ю царна, йоах. «وحفتهم الملائكة». Малейкаш чӀуг ю царна, йоах, цу гонахьа, цу наха. Цул дезагӀдар да, лакхвенна вола Дала, йоах. ТӀаккха пайхамара йоах: «وذكرهم الله فيمن عنده». Лакхвенна волча Дала шийна гарга уж хьехабу хьона, йоах, шийна юхе йола тоабага Дала. Даьла хьехавеш аьнна тахан, Даьла дин дувцача мажлиса, Ӏа Даьла дин дувцаш мел вагӀача хана, Ӏа Даьла хьехавеш Ӏа мажлис мел йолча хана, эггара цу юкъе чӀоагӀа дола хӀама хӀама да лакхвенна волча АллахӀа хьо хьехавар. То цу гӀагӀаш йола тоаба хьехаю лакхвенна вола Дала малейкашка. Цхьаькха хьадисагахьа пайхамара йоах, Даьла салам хилда цунна, нахана цхьа тоаба да царна са лаьца, со хьехавац, йоах Дала, цу лаьттан бола, цунца ягӀаш йола дикагӀа йола тоаба юкъе из хьехавергва аз, йоах Дала, из вувцаргва аз, лакхвенна вола Дала. ЧӀоагӀа хӀама да из тахан. Саго мажлис, Даьла хьехавеш йола мажлисе саг тӀанийсваларе, цу чу саго действительно цунах хьабоалаш бола пайда, цунах кхетабаре чӀоагӀа хӀама да. Цхьаькха да, цхьавола саг Даьла хьехавеш моттиге из нигат луш вах. Цхьавола саг Ӏилма Ӏомаде аьнна вах. Из Ӏилма Ӏомаде аьнна веначун кхы чӀоагӀа я маьл. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, малейкаша къахетама шоай ткъам Ӏобул хьона, йоах. Ӏилма лохаш волча мутӀаллама цунна раьза долаш. ТӀаккха йоах Элчано, Дала хьакхелла са чу доагӀаш мел дола хӀама цу Ӏилма лохаш волча сага гешт дар дехаш да хьона, йоах. Фордаш лелаш дола чӀари да хьона, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ӏилма чу тахан хӀанз хьанна дагада фордаш лелаш бола чӀари, масала, хьа цӀи яьккха, хьанехка, я АллахӀ, гешт де хьона, дагга хьона, дагга дуӀа деш хилар. Иштта тӀехьа да хьона, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏилма лохаш волча сага гешт дар дехаш. ТӀаккха из да из, йоах Ӏаламнаха, хӀанз вай дувцаш дола иман дий, Даьлаца иман дилар яхар. Из Даьлах вай тешар. Деррига хьанна цу Дала байта пайхамараш вай бакъбар. Дала кхелла дола малейкашта вай бакъдар. Цу Дала доссадаь китабашта вай бакъдар. Вай дӀакховдадергдолаш хилар. Дала вай юха хьадийна дергдолаш хилар. Вай венначул тӀехьагӀа сага вахар дӀадолалуш хилар. Цунца вай иман дилар да хьона из, йоах. Ибн МасӀуда дувц, رضي الله عنه. Цо иштта пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, дуккхача наха оалаш, дукха асхьабаша оалаш хезар шийна, йоах. أما الغيب, из къайлаца иман дилар яхар, فما غاب عن العباد, лаьшта дӀахьулденна долаш дола, цу лаьшта гуш доацаш дола хӀама да хьона из, йоах цо. من أمر الجنة, ялсмалех лаьца хӀама, وأمر النار, жожагӀатен цӀерах лаьца хӀама, وما ذكر في القرآن, Къуръан чу хьоахадаь мел долаш дола, адама бӀаргагуш мел доацаш дола хӀама да хьона из, аьлар цо, йоах. Цхьаболчар аьннад, йоах, къайлаца иман дилар яхачун маӀан Къуръанаца иман дилар яха маӀан да из аьнна, цхьаболчар Даьла кхелаца иман дилар яха маӀан да из аьнна, из деррига маӀанаш, йоах Ӏаламнаха, цу деша хьадоалаш да хьона, йоах. Цхьаькха дувц Ӏабдуррахьман ибн Язида, йоах: كنا عند عبد الله بن مسعود. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд волча дар тхо, йоах. جلوسا, из волча Ӏохайша дар тхо, йоах. فذكرنا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан асхьабаш хьоахабир оаха, йоах. Ӏабдуллахь ибн МасӀуд вагӀаш, иштта асхьабаш хьоахабир оаха, йоах. وما سبقونا به, иштта тхол хьалхабалар. То массадола дикашкахьа, иштта тхол хьалхабалар дийцар оаха, йоах. فقال عبد الله بن مسعود, аьлар, йоах: إن أمر محمد صلى الله عليه وسلم كان بينا لمن رآه. Даьла Элча Мухьаммада болх, аьлар цо, йоах, из белгала хаьдда гуш бар, аьлар цо, йоах, из дийна волча тӀакхаьча наха. То есть цар иман диларгахьа кхы чӀоагӀа сомнени яц аьнна, аьлар цо, йоах. Цар иманагахьа. والذي لا إله غيره, йоах. АллахӀ воацачох дув буъ аз. АллахӀ воацаш, ший цаӀ мара воаца АллахӀах дув буъ аз, йоах. ما آمن أحد قط إيمانا أفضل من إيمان بغيب. Цхьанне саго къайлен чӀоагӀагӀа долаш иманах иман ма дилладац, аьлар цо. Эггара чӀоагӀа саго иман дилла хӀама, шийна дайна доацаш дола къайла йолаш йола Дала хьулдаь хӀама, цунах сага дог тешаш дола чӀоагӀа иман, цул чӀоагӀа иман саго дулда ма дац аьнна, аьлар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа Къуръан аят дийшар цо, йоах: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب. Ер жай да аз доссадаь, лакхвенна вола Дала, ший чухь шеко йоацаш, هدى للمتقين, Даьлах кхераш наха нийса никъ болаш, الذين يؤمنون بالغيب, къайлен царна иман диллача, аьнна, Дала иман дилла нах хьестаде дӀаволалуш моттиг, из аят дийшар цо царна, йоах. Цхьаькха хьадисагахьа йоах, Аби ДжумаӀатах дувц, رضي الله عنه. Цо йоах, цу Абу ДжумаӀата йоах. Цу Абу ДжумаӀата йоах. Цунга Мухьайриз яхачо аьннад: حدثنا حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьайна Даьла Элчангара хеза долаш дола хьадис дувц тхона, аьннад цо. قال: نعم, дувцаргда аз, аьлар цо, йоах. أحدثك حديثا جيدا, аз дика долаш дола Элчан къамаьл дувцаргда хьога, аьлар цо, йоах. تغدينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا أبو عبيدة بن الجراح, йоах. Цхьан дийнахьа Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, тхо хьадоагӀаш, йоах. Декъа ламаза хана тхо хьадоагӀаш, йоах, кхы, йоах, Элчано, Даьла салам хилда цунна. Элчано аьлар, йоах, عليه الصلاة, Элчано аьлар, йоах. Тхоца Абу Ӏубайда волаш пайхамарга хаьттар, йоах, Даьла салам хилда цунна: هل أحد خير منا, хӀай Даьла Элча, аьлар, йоах, тхол дикагӀа кхы тоаба хургья, аьнна. أسلمنا معك, хьоца иман дилла ма дий тхо, хьоца бусалба да тхо, Везан Даьла. وجاهدنا معك, хьоца гӀазот даьд оаха. وقال, Элчано аьлар, йоах, عليه الصلاة والسلام: نعم, хургба, аьлар, йоах. قوم من بعدكم, шоана тӀехьа боагӀараш шул дикагӀа хургба, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. يؤمنون بي, соца иман дилла болаш, ولم يروني, со бӀаргавайна воацаш, аьлар Элчано, Даьла салам хилда цунна. Кхыча хьадисага йоах. Хьадис дувцар из Абу ДжумиӀа аль-Ансари ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا معاذ بن جبل عاشر عشرة, йоах. Цхьан дийнахьа Даьла Элчанца дар тхо, йоах, Даьла салам хилда цунна. Тхоца итталагӀа МуӀаз ибн Джабал вар, йоах. فقلنا: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар оаха, йоах, هل من قوم أعظم منا أجرا؟ Тхона чул дукхагӀа ял кхоачаш кхы къам дий, аьнна, кхы нах бий, аьнна. آمنا بالله, Даьлаца иман дилла ма тхо, واتبعناك, хьона тӀехьа ма даьрзад тхо, аьнна. قال, тӀаккха пайхамаро аьлар царга, йоах, Даьла салам хилда цунна: ما يمنعكم من ذلك؟ Иман ца дилла хьано юхатехадар шо, аьлар, йоах. ورسول الله بين أظهركم, Даьла Элча шоана юкъе хилча. يأتيكم بالوحي من السماء, сигалара вахьи шоана Дала Ӏодоссадеш хилча. Иман хӀана диллац оаш, аьнна. بل قوم بعدكم, шох тӀехьа доагӀа къам, аьлар, йоах, нах, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. يأتيهم كتاب بين لوحين, шин илга юкъе долаш дола жай мара кхы хӀама доацаш. يؤمنون به, цунца иман дилла болаш. ويعملون بما فيه, цу чу долча хӀамаца Ӏамал еш. أولئك أعظم منكم أجرا, уж шул йоккха я, аьлар, йоах, Элчано, из царна кхоачаргйолаш йола ял, аьнна. Ӏаламнаха йоах, цун маӀан дац шоана, йоах, асхьабал дезагӀа тахан царна тӀехьа боагӀа нах хилар. Дукха хьадисаш даьхкад асхьабий тоаба еза хиларе, пайхамар дӀаваьлча, Даьла салам хилда цунна, царел беза кхы нах ца хиларе. Цхьабакъда Элчано аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна, иман дилларгахьа йолаш йола дакъа дий, цу дакъагахьа хургья царна, йоах цо, дукха йоккха йолаш йола ял. ХӀана аьлча хала долаш иман дилла да цар. ХӀана аьлча цхьаькха хьадисагахьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, фитнат долча заман чухь, фитнат долча заман чухь, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Далла Ӏибадат де тӀавийрза саг, со волча хьижрат де вена сага тара ва из, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха хьадисагахьа йоах, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, йоах, асхьабашка: أي الخلق أعجب إليكم إيمانا؟ Эггара чӀоагӀа оаш тамаш еш иман долаш бола тоаба малагӀа тоаба я, аьнна, асхьабашка аьлар цо, йоах. Хьанна иманах тамаш ю оаш, аьнна. Шо цецдоагӀаш цу иман чӀоагӀа хилар малагӀа тоаба я, аьнна. الملائكة, малейкаш да, аьлар, йоах, асхьабаша. قال, Элчано аьлар царга, йоах: وما لهم لا يؤمنون وهم عند ربهم. Ай, Далла хьалхашка уж лелаш хилча, иман хӀана диллац цар, аьнна. Цар иманах хӀана ю оаш тамаш, аьнна. وقال النبيون, пайхамараш ба, аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна. قال, Элчано аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: وما لهم لا يؤمنون, ай, пайхамараш иман мишта диллац, аьлар, йоах. والوحي ينزل عليهم, вахьи, дий хьона, Дала царга Ӏодотташ хилча. فنحن, тхо да, аьлар, йоах, асхьабаша тӀаккха. قال, пайхамаро аьлар царга, йоах, Даьла салам хилда цунна: وما لكم لا تؤمنون, оаш иман хӀана диллац, аьлар, йоах. وأنا بين أظهركم, со шоашта юкъе хилча, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن أعجب الخلق إلي إيمانا, эггара чӀоагӀа, аьлар, йоах, Даьла Элчано, аз иман наха хилар, цу иман диллар, цу наха иман диллара тамаш еш бола нах ба, аьлар, йоах, Элчано. لقوم, тоаба нах ба-кх уж, аьлар цо, йоах. يكونون من بعدكم, шул тӀехьа боагӀаргбараш. يجدون صحفا فيها كتاب يؤمنون بما فيها. Иштта илгашта юкъе уллаш дола Къуръан мара бӀаргагуш хӀама доацаш, цу Къуръанаца из тешаш болаш, цу чу латташ дола хӀамаца Ӏамал ергйола нах ба уж, аьнна, аьлар цо, йоах. Бадилат бинт Аслам яхачо йоах, Даьла раьза хилва цунна, кхалсаг хиннай-кх Бадила. Цу Бадилас йоах: صليت الظهر أو العصر, йоах, في مسجد بني حارثة. Ба Бану Хьарис тайпан нах багӀача моттиге, цу юкъе, цу маьждиге чу жамаӀат ламаз дар тхо, йоах. Е делкъа ламаз, е малхбуза ламаз хьадар оаха даьр, йоах. فاستقبلنا مسجد إيلياء فصلينا سجدتين, йоах. Илия аьнна оалаш хиннад хьалха къаьнара Байтул-Мукъаддас дий, Акъса маьждига хьалха цӀи я из, Илия хиннад цун маьждига цӀи. Цу Къудсе дӀа а дийза, эггара хьалха бусалба наьха къулбехьа я-кх из, маьждиг Аль-Акъса. Цу Байтул-Макъдисе дӀа а дийза, ламаз дар тхо, йоах. Е делкъа ламаз дар из, йоах, е малхбуза ламаз дар из, йоах. Оаха даьр. Тхо ши ракаӀат даь даьннача хана, ثم جاءنا من يخبرنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استقبل بيت الحرام، فتحول النساء مكان الرجال والرجال مكان النساء، فصلينا السجدتين الباقيتين, йоах, ونحن مستقبلو البيت الحرام, йоах. Тхо ши ракаӀат тхо даь даьннача хана, Даьла Элчангара, Даьла салам хилда цунна, хабар дахьаш цхьа саг вера тхона, йоах. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хьажий цӀена хьалвийзав шоана, къулбехьа цигахь я шоана, тхога хьаяьлча, кхы ламазе латташехьа, тхо къулбехьа оаха хийцар оаха, йоах, маӀа нах лаьтта моттиге кхалнах, е кхалнах лаьтта моттиге маӀа нах, иштта дӀаоттабеш безаш хилар тха, йоах. Юхе диса дола ши ракаӀат ламаз дӀакхоачаш оаха, йоах. Из хьарамага, Макке хьарамага хьалдиза долаш, йоах. ДӀахо ИбрахӀим яхачо, رحمه الله: فحدثني رجال, дуккхача наха дийцар сога, йоах, Бану Хьарис тайпан наха ший дийцар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийна дӀахезача хана, Даьла Элчанна дӀахезад, цар иштта къулбехьа шоай саго хьаяьлча, цар зуса къулбехьа хийца хилар дӀахезача, Элчано аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: أولئك قوم آمنوا بالغيب, из къам да шоана, из тоаба къайла дола хӀамаца иман дилла нах ба уж, аьнна. То шоаш хабар бӀаргадайна доацаш, шоаш цу хьаларах, цу хӀамах тийшача иман дилла, цунах иман дилла, цунца из дӀабезар, аьлар цо, йоах. ДӀахо Дала йоах: ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون, йоах Дала. الذين يؤمنون بالغيب, аьнна, къайлаца иман диллараш аьнна даьлча, ламаз оттадераш, шоашта оаха деннача рузкъах нафакъат дӀателаш йоах Дала. Ибн Ӏаббаса йоах: يقيمون الصلاة بفروضها, из ламаз оттадараш яха маӀан, цу ламаза парзашца кхоачашдар маӀан да цун, йоах. Цхьаькха Ибн Ӏаббаса йоах: إقامة الصلاة, из ламаз оттадар яхар, йоах, إتمام الركوع, Ӏа рукуӀ кхоачашдар да из, йоах. Хьа вай цхьаболчар да, со рукне вахача аьле, о, рукн яхар-м деррига, хьа Фатихьа, дукха хӀама чулоацаш дола хӀама да рукн яхар. РукуӀ, о, рукуӀ яхар фуд, вай первый Аллаху акбар аьнна Ӏодежаш йола, первый поклон я из. Цох оал рукуӀ аьле. Ӏа рукуӀ кхоачашдар да из, йоах. والسجود, Ӏа сужуд кхоачашдар да из, йоах. والتلاوة, Ӏа цигахь дешаш дола Къуръан кхоачашдар да хьона, йоах. والخشوع, цунгахь Даьлах кхерар кхоачашдар да, йоах. والإقبال عليها فيها, цу ламазгахь хьо чу Ӏийна, хьо цу чу валар да хьона из, йоах. Къатадас йоах, رحمه الله: إقامة الصلاة, ламаз оттадар яха Дала, АллахӀа Къуръан чу хьоахадаь хилар, المحافظة على مواقيتها, цу ламаза ханаш лораде яхар да из, ووضوئها, ламаз эцар лораде яхар да из, йоах. Даиман хала ха лораде, хьай ламаз кара лоаттаде яхар да из, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يحافظ على وضوء إلا مؤمن. Даиман ламаз кара леладе ма дац цо иман дилла саго мара. Даиман ламаз кара леладеш хул иман дилла саг. Из фу яхар да аьлча, бусалба саг, иман сага, иман долча сага куцах куц да, цун даиман ламаз цун кара хилар да хьона, йоах. Ламаз ший кара да аьлча, моллагӀа шийна тӀанийсача моттиге ламаз хьаэц цо, йоах. Из бахьанца моллагӀа хьо таьзета хьо тӀанийсвенна вале, дакъа ламаз де йиш йолаш хул хьо, моллагӀа машен Ӏосоцача моттиге хьай парз ламаз де йиш йолаш хул хьо. Иман дилла сага куцах куц да, даиман саго ламаз ший кара леладар да. ومما رزقناهم ينفقون, йоах Дала. Оаха шоашта денна дола рузкъах нафакъа дӀателараш, йоах. Цхьабола Ӏаламнаха аьннад: زكاة أموالهم, цар закат дӀалур яха маӀан да цун, аьннад. Цхьаболчар: نفقة الرجل على أهله, саго, цӀен-дас ший дезалхошта дӀалуш нафакъат да из, аьннад. Из нафакъат, йоах, пайхамара заман чухь, Даьла салам, эггара хьалхара закат Дала парз далехьа, закат Дала доссаделехьа, из нафакъат хиннад наха маьл болаш хиннад из. Да, саго ший цӀагӀа дезала дӀалуш дола рузкъа, саго ший тарога хьежжа къечо кӀезигагӀа, тарочо дукхагӀа, цо дӀалуш дола нафакъат, из цу заката меттала Дала цунна маьл луш хиннад из, Цул тӀехьа Дала, да, сурат Тавба чу Дала закат лоаш бола нах Дала тоаба, из белгалйича, закат дийхьа доагӀаш дола тоаба Дала хьакъоастаяьй, заката маьл чӀоагӀа хилар хьакъоастабаьб, закат парз хилар Дала дӀачӀоагӀдаьд, вешта луш дола нафакъат ший суннат долаш, ший дала дезачоа важиб долчоа важиб долаш, суннат долчоа суннат долаш, из нафакъат сацад. ТӀаккха шоашта оаха денна дола рузкъа нафакъат дӀалур яхар йоах, أي فأنفقوا مما آتاكم الله, йоах. Дала шоашта деннар дӀале яха маӀан да цун, йоах цо. هذه الأموال, ер рузкъаш, йоах, عوار وودائع عندك يا ابن آدم, йоах, хӀай Адама воӀ, йоах. Из рузкъа, йоах, лакхе вола Дала, хьога Ӏа фу ду хьажа Ӏадилла хӀама дац хьона из, йоах. Хьох тийша хьаденна хӀама да хьона из, йоах цо. يوشك أن تفارقه, цунах дӀакъастаргва хьо гарга, хьо гарга ва хьона, йоах. Цунах къастаргва хьона, йоах цо. Ибн Касира йоах, رحمه الله: كثيرا ما يقارن الله تعالى بين الصلاة والإنفاق من الأموال. Лакхе вола Дала дукха наха Къуръангахьа Дала закат далар хотт из Дала шийцани. Даьла хьакъ дӀадаьлча, даиман заката хьакъ Дала хотташ моттиг, йоах. ХӀана аьлча, فإن الصلاة, йоах, Дала даиман ламазца закат хоттар, йоах цо. فإن الصلاة, ламаз, йоах, حق الله وعبادته. Из Даьла хьакъ да ламаз. Цо дала деза дола Ӏибадат да из, йоах цо. وهي مشتملة على توحيد, из ламаз, цу ламазо чулоацар да хьона, йоах, тавхьиде, Даьла цаӀ вар. والثناء عليه, цунна дала, из Даьла хьествар. وتمجيده والابتهال إليه, из Даьла Ӏа везавар, Ӏа цу Даьлах царна хьо хӀайбат долаш хилар. ودعائه والتوكل عليه, Ӏа цу Даьлага дуӀа дар, Ӏа цу Даьлага болх тӀабехкар чулоацаш да ламаз. Из Даьла хьакъ да, йоах. والإنفاق, цхьабакъда цул тӀехьа лакхе вола Дала рузкъа цунах хьахотташ хилар, هو الإحسان إلى المخلوقين بالنفع المتعدي إليهم, йоах цо. Из Даьла лаьшта царна хьо дика хилари, Ӏа Даьла лаьшта пайда бар да хьона из, йоах. Царгара пайда дӀадехьа боагӀаш дола хӀама да хьона из, йоах. وأولى الناس بذلك القرابة, эггара чӀоагӀагӀа хьона сагӀа дала хьакъ долаш бола нах хьа гаргара нах ба хьона, йоах. والأهلون, хьа ахӀлой ба хьона, йоах. والمماليك, хьа доалахьа болаш бола лай ба хьона, йоах. ثم الأجانب, цул тӀехьа хьона хийра бараш ба хьона, йоах цо. ХӀара Ӏа дӀалуш долаш дола нафакъат, йоах цо, закат хинна важиб хиннар, е закат доацаш, хьона суннат долаш хиннар, лакхе вола Дала иман дилла наха хьестабаь болаш бола куц дий, Дала къайле царна иман дилла болаш, ламаз оттадеш болаш, шоашта Дала денна рузкъа дӀалуш ба яхаш, цу дакъа чу, цу куца юкъе гӀоргва хьо, йоах, закат дӀалуш хьо хинна вале, хьо нафакъат латташ хьо хинна вале, йоах. Аз ламаз, йоах, Ибн Касира йоах. الصلاة في الشرع, йоах, шарӀангахьа ламаз яхар фу яхар да аьлча, في ذات الركوع والسجود والأفعال المخصوصة في الأوقات المخصوصة بشروطها المعروفة وصفاتها وأنواعها المشهورة, йоах. ШарӀангахьа ламаз яхар фуд аьлча, йоах, шийгахьа рукуӀ долаш, сужуд долаш, шийгахьа хьабелгалъяьха действеш. Хьабелгалъяьха действеш йолаш, йоах. Хьабелгалъяьккха ха йолаш, белгалъяьха условеш йолаш, наха йовзаш, белгалдаьха куцаш долаш, ший белгалдаьха дакъаш долаш дола хӀама да хьона, йоах, ламаз. Цунах оал хьона, йоах, ламаз аьле. Из шарӀангахьа ламаз цунах аьннад. Цхьаболчар из ламаз яхаш долчун маӀан аьннад цар: تسلية الخشبة في النار. ДӀа ер йоагаш йолча цӀера чу ардакх чукхессар дий, из маӀан да цун аьннад ламаз яхар. ДӀа цӀи Ӏойовргйоацаш, даиман цӀи латтаве саго йоагаш. Цунна тара да аьннад ламаз хӀама. Из хӀанз аьлча аьннад цар, Дала Къуръан чу йоах: إن الصلاة, ламаз, تنهى, саг юхаветташ да хьона, عن الفحشاء, воча хӀамах, والمنكر, ирча бӀеха хӀамах, ولذكر الله أكبر, Даьла хьехавар эггара доккха дола зикр да шоана, лакхе вола Дала алар. То есть цу ламаз Ӏа мел деча хана, цу ламаз Ӏа мел деча хана, то есть хьа дегӀа во хӀама юхадетт цо, йоах. Из санна дӀа, дӀачукхоссал дахчо цӀи Ӏа ца йойтара тара, хьа дегӀага къа ца дайтара тара, из маӀан да цун аьннад цхьаболчар. Цхьаболчар лугӀатангахьа ший долаш дола маӀан даьккхад цун: الصلاة الدعاء, ламаз дуӀа да аьнна, хьа тӀаккха пайхамара хьадисагахьа доагӀа, صلى الله عليه وسلم, из дуӀа да аьнна ламаз. ДуӀа да а да, вай хьалха Фатихьат белгалдеча хана, Фатихьат деррига цу чулаьцар дуӀа хилар. Из вай белгалдир вай. ИншааллахӀ, юхе даса из дӀаьха дера, из вай тӀехьа дола дарса дӀа ца деший. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.